Moni nde tinakambaza ndege iyi Jeju Air yomwe inagwa ku South Korea pa 29 December. Inapezeka kuti inapha anthu 179 imene mbalame zinamenya engine imodzi. Inachita landi opanda mateyala nkukapezeka kuti inakhukhuluzika nkukafika pogunda khoma limene linali kutsogolo kwa runway pa airport. Nde timanena kuti amadikirira kuti aone kuti mu black box mukhala information yotaneti mu flight recorder akuti panapulumuka anthu awiri okha anali ma air hostess oti anakhala kumbuyo kwenikweni chinyomphiro cha kumbuyo kwa ndege chimwe chinapeza kuti chinatsalira chija unali anthu awiri, anthu amene onda amene anapulumuka mpaka panopo ali moyo. Nde atatenga ma flight recorder awo ananena kuti patenga mwezi kunena kuti atani apeze information chifukwa choti amadabwa kuti yes mbalame za benya engine imodzi koma engine ina imayenera kugwira ntchito. Zinasonyeza kuti engine inayonso inasiya kugwira ntchito komanso mateyala samatuluka. Nde amafunisisa kuti adziwe kuti chimachitika mu ndegecho ndi chani chomwe chinapangisa kuti mpakana apange emergency landing yomwe anapangayo nkukafika point yotani yopanga landi opanda mateyala nkukhukhuluzika chonchija. Nde aku South Korea atenga ma black box awiri amene anali nawo ma flight recorder awo amayeneka kuti apeze kuti ma system amene amagwira ntchito ndi chani mu ndegemo, ma system amene anasiya ndi chani, ma pilot anapanga chani, kuyambira ma conversation kuti amakambirana zotani plus anadina chani. Nde nzomwe amadikirira kuti zapasa mayankho onse nanji ma black box awiri. A South Korea atenga ma black box akuwapanga examine akupeza kuti 4 minutes before ndege kugwa ma black box anapanga record chilichonse, palibe information ina iliyonse mu black box. Nde atutumuka nazo apeze kuti azitenga nkupita nazo azitumiza ku USA akuti US National Transport Safety Board Laboratory auto azitumiza amene kuti akachite cheki aku US so ayipanga examine apeza kuti 4 minutes before ndege kugwa ma black box sanapanga record china chilichonse. Nde atizatutumutsa akatswiri zouluka ndege zetu aviation ati ma black box samangosiya kugwira ntchito akuti zikusonyeza kuti nde kuti system ina iliyonse mu ndege mwina adani inafa kuphatikiza ma black box chimene chili chinthu choti sichichitika. Nde ayambaso kudabwa nazonso kuti cheni chikuchitika papa ndi chani chifukwa zimayenera kuchitidwa record. Ndi apo alibiretu information ina iliyonse zomwe akudziwa ndi zomwe tonse tinaona amene ndege inadani inagwera koma kuti mkati mwe munachitika chani palibe aliyense amene akudziwa. Ndi apapa aliyense ali kakasi sakudziwa no kuti what next, kuti information ina yayitenga patipo chifukwa amadalira ma flight recorder mulibe mo information kuti zatheka bwanji. Nde aponso pangobweresaso mafunso ndi mpungwe winanso kwina kuti zimva kunena kuti zitha bwanji. Imene inali update chabe ya Jeju Air zikomo kwambiri.